Hola, muy buenas, querida audiencia. Hola, Marinés. Hola, Kelmi. ¿Cómo Hola mami, están? ¿cómo están? Bienvenida, Marinés, ¿cómo estás? Bienvenida a nuestro programa, bienvenida, mi gente, ¿cómo estamos el día de hoy? Hoy, Marinés, ¿cómo estás? Nuestra coach especialista en biodecodificación biológica. ¿Cómo estás? Bueno, en realidad muy contenta, agradecida por la oportunidad y bueno, iniciemos. Chévere, chévere, chévere. Pues muchas gracias ante todo de presentar este maravilloso tema, que es la Súper biodecodificación. interesante. Yoli, no habíamos hablado de eso, ¿verdad? No, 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 hasta ahora no hemos hablado de eso. Estoy segura que toda la audiencia debe estar así. Los que conocen, bueno, ¿qué le vamos a presentar? Y Y los los que que no no conocemos, conocen, yo no conozco. tenemos que explicar, vamos a empezar por ahí, Marinés. Vamos a explicar un poco a la audiencia que no conoce este tema, qué El es la término. biodecodificación. Bueno, la biodescodificación es la terapia de acompañamiento, es el acompañamiento en la sanación de las personas. ¿Y en qué consiste? En que básicamente, ¿cuál es el principio que nosotros nos sirve de guía, ¿no? El que existe una emoción, un conflicto inicial, que es el que causa todas las enfermedades, síntomas o dolencias. Siempre se encuentra que existe una conexión o un estado de algún órgano y eso se piensa que es la causa, pero la causa siempre es de índole emocional, por un conflicto no resuelto que está íntimamente ligado con el transgeneracional, con el deseo, el clamor del clan familiar a que se solucione este conflicto que ha podido ir viajando de generación en generación. O sea, sería como una memoria que está grabada en nuestro cerebro, que está conectado con esa emoción y literalmente genera eso en el cuerpo. Sí, viene a ser una memoria que se encuentra en el ADN, que se encuentra Oh, grabada en el ok. ADN, porque todo es información y esa información es la que viene a nosotros y de tal manera que cuando se da un resentir, una vivencia, ¿no? Atravesamos por una vivencia y esa vivencia nos lleva a un resentir, a una emoción que ha sido el codificante, el codificador de ese síntoma. Como un trauma Entonces, también, ¿verdad? perdón, Como un un trauma. trauma, efectivamente, desde la parte psicológica se conoce como trauma, ¿no? Nosotros lo entendemos como codificadores, el causante de la codificación. eh, el detonante viene a ser en el momento en que siento la emoción nuevamente y aparece ese síntoma. Qué Y bueno, Sí, algo así, bueno, yo también he estudiado biodecodificación, ¿no? sí, Pero para que la audiencia tú lo estás diciendo muy bien, ¿no? Pero es algo así como que tenemos algo dormido, lo desconocemos, pero está allí dentro de nosotros, ¿verdad? Y algo, ¡pum!, te lo dispara. lo es. Y el que te lo dispara va a depender del clan familiar, de todas las vivencias, en el caso que venga del transgeneracional o de tus propias vivencias, ¿verdad, Marinette? claro. En realidad en esta vida nosotros vamos marcando situaciones o situaciones nos van marcando y se va presentando el síntoma varias veces, como una repetición, como una fotocopia. Pero, ¿qué es lo que pasa? Que llega un momento en el que ya se acumulan todos estos traumas, heridas, se van acumulando y ahí es cuando se profundizan y el síntoma es más fuerte, ¿no? Otras veces lo hemos podido superar, sobrellevar o no lo tomamos en cuenta, pero cuando llega el momento en que ya tiene que darse la sanación, que aparece el síntoma. Muchas veces se piensa que la enfermedad, la dolencia es un padecimiento, es una desgracia, es como decir un karma, ¿no? El que la hace la paga o yo estoy pagando lo que hizo mi familia o lo que yo hice tal vez en otra vida, los que creemos en esto de tener varias vidas, ¿no? De que estamos cumpliendo un proceso evolutivo. Correcto. Y, y bueno, entonces pensamos de que ya estamos pagando algo, pero en realidad no, es la oportunidad que tenemos, la puerta abierta a sanar, a empezar a sanar, y nos conduce efectivamente el síntoma. Entonces es una gran oportunidad, es una bendición.
Y cuando nosotros lo entendemos allí, es cuando empieza la sanación. Es decir, el sentido de la biodescodificación es ayudar al consultante, al compañero de sanación, la persona que viene a sanar, es ayudar, es conducir a esta persona para que esta persona descubra cuál es la causa emocional, el conflicto, la piedra que pudo haber sembrado esta, La este emoción. síntoma, esta enfermedad, Porque ¿no? hay gente, Mariné, que de verdad tú las ves que, bueno, pasan una vida muy tranquila y que tal vez ni siquiera saben que tienen traumas, ¿no? Porque hay personas que les ha pasado eso, que tal vez en la acumulación de emociones no se dan cuenta también que están generando como esa memoria y hasta pueden generar los cánceres. O sea, los cánceres están demostrados que son totalmente emocionales. Depende de donde sea el lugar, ¿verdad? Es la causa principal, o Yolanda sabe un poquito más de eso, pero más o menos digamos que eso, una persona que es positiva, una persona que es chévere, una persona que y de repente sale con un cáncer. Pero tiene que ser algo también del árbol. O sea, si no, no lo sabe. Es como tú dices, hay que identificar dónde está esa memoria para poder. Entonces sería desprogramar la memoria para crear algo nuevo. Sí, después que nos hacemos conscientes, empieza recién la sanación? Habemos personas que cuando nos hemos iniciado en este camino de la biodescodificación, hemos empezado a aplicar la biodescodificación, porque nosotros no nos hicimos biodescodificadores porque, bueno, nos pareció que era muy interesante y que Te iba a lo preguntar, veíamos ¿tienes alguna claro. experiencia personal que viviste? Sí, justamente todos los Compartir. que estamos en esto de la biodescodificación son muy pocos, ¿no? Bueno, a veces yo digo todos, pero en realidad son muy pocos los que no han vivido esto en carne propia, ¿no? Aplican la biodescodificación y les funciona. Mm. El síntoma se neutraliza y a veces uno piensa, ya no tengo más el síntoma, ya lo desaparecí totalmente. Pero es una parte, no es el inicio de la sanación. Cuando uno no realiza la sanación, el síntoma reaparece. Cada vez que yo vuelvo a tener un resentir, que yo vuelvo a conectarme con esa emoción, con ese dolor, con esa memoria del transgeneracional. Ya, Entonces ¿y qué allí fue lo es, que viviste específicamente para saber, más o menos? bueno, Si lo muchos quieres síntomas. compartir, perdón. Y sí, sí, muchos síntomas. He sido una persona que tenía, sobre todo también tenemos que cuidar mucho, ahí también tiene que ver el PNL, tenemos que cuidar mucho el lenguaje que empleamos. Tú sabes que todo es pensamiento. El pensamiento genera emociones y las emociones vibran, dan una vibración, ¿verdad? Las emociones tienen una vibración y esta vibración se da en determinada frecuencia. Las emociones bajas que nosotros guardamos, que no transmitimos. A veces transmitimos a las demás personas y dicen, ella se encuentra en estado tóxico. Bueno, pocas personas se expresan de esa manera y dicen, se encuentra en estado tóxico. El que menos dice, es una persona tóxica. ¿No? Esa es una Ujú. persona tóxica. Y es que se encuentra en baja vibración. Las personas no pueden definirse por su estado, Claro. ni por sus condiciones. Entonces dicen así, esta persona es una tóxica y en realidad es que la persona está en baja vibración, tiene todos los conflictos y los está viviendo en carne propia, los está viviendo en estado crítico en ese momento, está haciendo crisis. Pero cuando las personas elevan su vibración, no hacen crisis y pueden desaparecer los síntomas, sin que apliques biodescodificación ni nada, ninguna técnica ni nada, pero está todo así como bien decía hace un rato Yolanda, ¿no? Está todo como adormecido, pero en realidad es que Un cambio de sí, energía, un cambio de energía. sí, es un cambio de energía efectivamente y eso nos ayuda. Pero cuando nosotros nos hacemos conscientes mediante la biodescodificación, encontramos cuál es el conflicto que tenemos que sanar, que tenemos que reparar, entonces allí es cuando ya nos volvemos conscientes y empezamos a trabajar. Es todo un camino que puede durar toda la vida, el camino de la sanación, del conocimiento y del aprendizaje, ¿no? Y Del un autoanálisis autoconocimiento. constante, ¿no, Yolanda? Perdón, ¿qué me quiero te escuché? Un autoanálisis constante. Sí, lo que pasa es que como dice Marinés, es que nosotros desde que nacemos, bueno, primero que tenemos una carga en el ADN, como dice ella, que traemos
en nuestro código genético de nuestros ancestros, ¿no? Y adicionalmente tenemos una experiencia de vida, tal cual como ha dicho Marinés. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Vamos a como con esa cebollita, ¿no? Como decía, yo la llamo cebollita, ella le llamó de otra manera, pero entonces, ¿qué pasa? Como dice ella, agarras y tienes un conflicto y lo sanas, le haces la biodecodificación y entonces quitas esta lonjita de la cebolla, ¿verdad? Y así, entonces vas sanando progresivamente y vas como desmenuzando esa cebollita en tu vida, pero bueno, es un trabajo, como dice ella, constante, de darte cuenta, de trabajar exactamente, el reprogramar la mente, Y reprogramar. actuar en consonancia, lo que uno llama coherencia, para poder sanar y continuar ese camino a sanación y no retroceder el camino, claro. Sí, el detalle Sí, está es cuando tienes que saber que tiene que haber un cambio, cuando te das cuenta en ese despertar, en ese proceso, y los primeros pasos siempre son difíciles de darlos, ¿no? Entonces ahí está el trabajo, ahí está la tarea. sí, porque existe la resistencia del ego, ¿no? El ego no permite, es el ego es aquella personalidad que nosotros formamos, ¿no? Es el conjunto de conocimientos que nos sirven para que nosotros enfrentemos este plano de supervivencia. Entonces, el ego es muy importante, no se trata de luchar contra el ego, sino se trata de entender al ego y hacerlo nuestro amigo y continuar con el ego, pero ya siendo consciente, ya no dejando que las emociones del inconsciente, que son las que el ego nos para mandando así con pensamientos, entonces que nos hagan daño, o sea, que ya no nos controlen, que no sean los que nos invadan, que nos sobrepasen, que nosotros siempre llevemos el control. Redondeando la idea del PNL, yo empleaba, cuando me preguntaban la experiencia que querían que comparta, yo decía mucho, me enferma esto. Yo lo veía, me enferma, me enferma. Ay, mira, La ¿ves lo que te palabra, decía? la La palabra palabra, me claro, tiene enferma. mucho poder, claro. Sí, Wow, Sí, y también tú te vas a dar cuenta cuando llegan a mi consulta, ¿no? Cuando tengo consulta con alguien, siempre escucho cómo habla y cuáles son las palabras que repite con mayor frecuencia, ¿no? Las palabras que repite o que emplea con mayor frecuencia y entonces allí me voy a dar cuenta por dónde va también. ¿Qué claro. programa es el que tiene, que le está bloqueando y que está haciendo que el síntoma se haga más fuerte, que el interesante. síntoma se haga más evidente? Porque el subconsciente no sabe que lo que tú estás diciendo es real o es mentira. O es Él está mentira, grabando. sí. Esto Ah, me enferma. Wow. Bueno, mira, claro. yo les voy a compartir algo muy personal, aprovechando que Marinés está sacando ese comentario. Tú sabes que mi papá, eh, nosotros vivíamos en Venezuela, nosotros somos españoles, y él se resistía mucho a venirse a España, ¿no? A regresar. Y él decía, es que si yo voy a España, me muero, yo me muero. Y decidió venirse en el año justo de la pandemia, que comenzó la pandemia. Y bueno, y duró 3 meses, recién llegó, 3 meses desde que llegó a Lo España que decidió decretó. venirse. Lo decretó. Wow. También no Bueno, vendría sí, grabado en ese subconsciente ese término, porque también podríamos decir que es ok, el alma ya viene con su decisión, Claro, ¿no? Con claro, su por programación. supuesto, pero lo que te trato de decir que el alma de una manera lo sabe, pero que automáticamente, como dice Marinés, ese si me voy, si me voy, si me voy, lo vas como materializando. Materializando. Sí, sí. Y le diré que todo se relaciona y que todo viene a ser más o menos lo mismo. Porque si nos ponemos a pensar lo que yo decreto, o es que ya yo estaba respondiendo más bien un a lo que llamado. captaba, ¿no? Desde mi inconsciente, desde el inconsciente, lo que tengo muy profundo, ¿no? Yo Sí, entiendo subconsciente y empleo más el término subconsciente cuando es algo que nosotros lo podemos recordar, ¿no? Lo Ujú. podemos recordar. Inconsciente es algo que nos es muy difícil de recordar, está muy oculto, muy oculto, muy oculto. Ya, A eso me refiero. Que incluso ni sabemos que lo tenemos, porque todos está estamos unidos, en claro, otro nivel, no lo sí, vemos.
claro, nosotros todos estamos unidos por el inconsciente colectivo, Ya. no por el subconsciente colectivo, sino por el inconsciente colectivo. También Esa es la poseemos locura. un inconsciente, porque ya es una cuestión inmaterial, ya no es una cuestión psicológica, sino ya es una Y cuestión ahí está inmaterial, la información espiritual, que no nos energética. pertenece también, ¿verdad? Así es, allí es donde están todos los programas. No están en el subconsciente, sino están en el inconsciente. Entonces, una repetición Bien de abajo. palabra sería como una programación al consciente y al subconsciente. Porque No, no claro, al subconsciente también, pero más que todo tienen que abordar el inconsciente, allí donde están los programas. Claro, conectarse con sí, con el inconsciente. Entonces va del primer estadio, que es la conciencia, consciencia, ¿no? la que ahorita pensamos y Y sentimos y estamos, ok. ya, Hoy presente. Ujú. claro, la conciencia sin ese es una conciencia, por ejemplo, que se maneja en el plano lógico, racional. Cuando yo estoy despierta, estoy consciente, pero Mente. consciente es cuando yo ya tengo una individualización, tengo una relación conmigo mismo, una relación interna como ser, no como Conectarse una con el cuestión ser. psicológica, sino como un ser. Como Y si, así, correcto. algo, Uno, como un sí, todo. que es un todo, que es algo eterno y que es lo que va mucho más allá de lo que puede hacer. Lo que es psicológico es lo que es con este cuerpo, con esta vivencia, pero lo que es espiritual, energético, es para siempre, para siempre. Entonces, por eso yo empleo mucho la palabra más inconsciente, para no confundirnos, ¿no? Que Ya. es algo que es donde están allí muy bien, como me dijiste, los programas, como señalaste, ¿no? Los programas, ahí en la parte que nosotros ni nos imaginamos. Y ese lado es el que nos controla totalmente. Todo Mira, lo que Marínez, nosotros tú sabes que hacemos, yo estudio Ho'oponopono, ¿no? Ho'oponopono llegó a mi vida en un momento crítico y ha sido un cambio rotundo y justamente se trata de aprender a identificar, aunque en Ho'oponopono no te dicen dónde están los programas ni de dónde vienen, es simplemente poner la intención y mandar el mensaje para limpiar. Entonces, básicamente sería el trabajo de Ho'oponopono son mantras. Ese es el trabajo. Mentalizar la mente y trabajar la mente a través del mantra y el mantra tiene una energía y esa energía va y limpia, ¿no? A donde vaya, a donde sea, que uno no sabe dónde es, si es aquí o en otras encarnaciones o en la línea hereditaria que tenemos. ¿Qué tipo de ejercicios tienes en esa descodificación que pueda ayudar como a mantener activa la mente para poder entrar en el proceso? son varias las técnicas que se emplean, varias las técnicas. Yo aplico también un poco de Ho'oponopono. Lo que más trabajo es la conexión de inconsciente a inconsciente. También aplico las terapias de sanación, las cartas de duelo, las cartas de sanación, los manifiestos. Doy terapias así que las personas les doy prácticas que les llamo también tratamientos. Les doy tratamientos para 7 días y así, y además ejercicios para que realicen como coach, ¿no? Para que realicen durante una semana, durante 15 días, el periodo intermedio en que tenemos una sesión y otra sesión. Y sí, las personas sienten que su vida empieza a transformarse Claro. y que definitivamente todo cambia alrededor porque ya aprenden a ver cosas que antes no veían, solo se centraban en lo negativo, en lo doloroso. Entonces ya empiezan a ver que sí, que le ocurren cosas muy positivas y que en todo, hasta en lo desagradable, en lo que aparentemente podría ser algo pues negativo para ellas, encuentran algo positivo siempre, una enseñanza y una manera de encontrar el aprendizaje. Y estas personas pues empiezan, la idea que nosotros tenemos como coach siempre es empoderar a la persona, no que se haga dependiente de uno.
no a que la persona de por vida tenga que estar atendiéndose, ¿no? Sino que la persona sepa que lo puede hacer, Lo puede porque hacer la por sí misma, sanación, porque tiene su propio poder para hacerlo. eso es, Ujú. Claro, y quiero no Qué todo bien, aprovechar para qué de, ofrecer bien. conocimiento, para eso estamos. Sí, sí, quiero bueno, aprovechar, definitivamente yo creo que cualquier herramienta cuando empiezas a entrar en ese proceso, en ese campo, como dices, Marinés, de autoconocimiento y de entendimiento y de ver todo desde otro plano, es como que cuando uno dice, bueno, cuando las cosas cambian de forma, o cuando cambias la manera de ver las cosas cambian de forma, ¿no? Entonces empiezas a entrar en otro nivel que te permite ya pues traspasar ciertas cosas y empezar un proceso de camino de evolución y al mismo tiempo de sanación, ¿no? Que a su misma vez, cuando vas transitando ese camino, vas como cubriendo tu sistema, ¿no? Todo lo que como lo que te rodea también se va cambiando, porque tú vas cambiando y a su vez cambia tu sistema. Muy interesante sí, eso sí, es de hablarse maravilloso. bien, interesantísimo. Hay que hablarse bien. Hay gente que se dice muchas cosas. ¡Qué estúpida! ¡Que no sé qué! ¡Boba! No sé qué. Me dejaste en shock con esa frase de que esto me enferma. Es verdad, es un hábito, un mal hábito de hablarse. O si no, gente también que todo lo ve mandar en la M, ¿no? Que todo es un M. Después dicen, ¿por qué sufro del estómago? ¿Por qué se me suelta el estómago? ¿Se molestan? Se les suelta el estómago. ¡Ah! Tienen miedo, se les suelta el estómago. ¡Eso está bueno! No pueden hacer algo, se les suelta el estómago, ¿no? Porque todo es una M, pues. Entonces todo se convierte en M. ¡Ya! Está bueno, eso todo es una M. Sí, todo se va a la M. Así, Bueno, espérate. Cuéntame de ese video que vi por ahí de ti que tiene que ver con el tema del ronquido. A mí me dejaste en shock con ese tema. Yo no sabía que eso era así tan interesante. Háblame sí, un mi poquito de amor. eso. ¿Qué es el Mira, ronquido? sí, mira, te cuento que yo sufría de unos ronquidos horribles. Para esto yo soy divorciada. También, bueno, yo tengo ronquido. Unos días ronco menos y otros días ronco más, Claro, pero sí los tengo. sí los tienes. Entonces, si ¿Cómo? tienes un síntoma, es decir, presentas el ronquido ya de manera frecuente, permanente, siempre hay un tema que es el trasfondo, ¿no? El trasfondo, que tiene que ver con el área de la comunicación, lo que yo no digo, lo que yo no expreso. Eso es lo que yo no expreso, también las emociones, ¿no? Lo que yo podría expresarlas diciendo, manifestándolas, y no las digo, me quedo allí nomás, me las guardo para mí solita, o lo que yo también quisiera imponer, hacer durante el día y no realizo. Mm, Entonces, cuando tengo un conflicto, que es justo en ese día, lo que me ha pasado en ese día, esa noche voy a roncar más. ya, está relacionado con ese sentimiento. Sí, Por eso unos días sueno más fuerte y otros días sueno menos. sí. Entonces te digo, pues, que no tengo para contarte las historias de los ronquidos, pero terribles, porque para mí fue un padecimiento en realidad. El que era mi esposo, ya yo lo veía al hombre que todos los días estaba molesto conmigo. Yo me levantaba, eran las 6 de la mañana, me levantaba y feliz, no estaba en la cama, me iba a buscar al cuarto de estudio, ¿no? A la Viene oficina. enojado contigo porque no pudo dormir. Sí, que yo lo beso todo y él en su computadora. Y yo le digo, ¿pero qué pasa? Si no me deja dormir de las 4 de la mañana con unos ronquidos y no sé qué. Yo me iba pero destruida, te lo juro que ya no Ay, yo lloraba conozco porque, muchos matrimonios así, pues muchos. ya estábamos en las finales. Yo empecé a roncar justo en las finales del matrimonio, ya unos 3 años antes. Y Y entonces, ¿a qué se te debió el ronquido? ¿Cómo descubriste que tenía el, significado tan profundo? no, nunca, te digo que hasta me operé de la nariz, porque la nariz se me empezó a caer y todavía se inflamó. Entonces, ya me la levantaron, ya tenía una displasia aquí en los senos nasales, ya me arreglaron la nariz, pero en eso ya nos separamos. Y en eso ya nos separamos y ya no pude enterarse, ¿sí? Algunos dirán, no, es porque te operaron la nariz, pero yo francamente tengo mis reservas al respecto. Yo pienso que más que nada se ha debido a que nos separamos. Y lo que yo Claro. quería durante los últimos años de mi matrimonio era que ya no podía más con esa relación. Mis ronquidos eran hacia afuera.
Mis Ah, tiene ronquidos eran hacia significado afuera, lo que es hacia afuera y hacia adentro. O sea, claro. Ujú. ¿cómo es hacia afuera? Ah, sí, cuando es hacia adentro, es que tú estás llamando, estás Así. jalando, estás, ya, ¿cómo es? Es así, ¿no? Para adentro, Ya, con la nariz, Así. con la nariz. No sé, es que yo así, como así. no O ronco, con la no sé. Bueno, garganta, no o me con la sale ahora, no sé garganta, por qué. o con la garganta, hacia ¿Cómo adentro. se ronca? ¿Con la nariz o con la garganta? No, yo creo Más que con con la la nariz, nariz, actúa con la más la nariz. nariz, o sea, ya, ahora sí. Bueno, ahora no me sale tan fuerte, pero Ay, Dios. así Así para la es. nariz. Ajá. Y cuando es para la garganta, te diga, cuando es hacia afuera es más con la garganta. Claro, Ah, también actúa la nariz, la garganta, pero más con la garganta, es hacia afuera, Con la garganta se oye más. ¿no? ay. Y mira, una vez me quedé, no era solo cuando dormía en la casa, sino también cuando estaba de viaje. Igual, porque lo que yo vivía era la situación del día a día, ¿no? De estar casada. La situación de estar casada y era un matrimonio que no daba para más. Él y yo nos detestábamos, ya no nos soportábamos, ya el uno con el otro ya era una cosa que ya no podíamos más. Pero, y nos quedamos solos, pues, porque nuestro último hijo en casarse ya se fue, así que estábamos los dos solos en la casa y en tremenda casa. Teníamos habitaciones para Ese era los el momento de invitados. convivir. Sí, entonces te digo que bueno, pues Entonces, ya nos cuando roncas separamos. hacia adentro, ¿qué significa entonces? Estás como simbólicamente llamando a la madre, pero es que tú, es lo que dice. Mira, todo lo que es ronquidos tiene que ver mucho con la pareja. Y si no tenemos pareja, bueno, con las relaciones, las personas de nuestro Del entorno más entorno, cercano, del claro, entorno más cercano, ¿no? claro. ¿Con Entonces, quién convives o algo de eso? Si sí, convives sí, con sí, alguien, claro. sí, o tal vez si tu trabajo, te entregas al trabajo y Claro, ves que a lo esas consideras personas todo el tiempo. como esa relación, claro, cercana. Sí, y bueno, entonces, porque como les digo, ¿no? La nariz, por ejemplo, representa al padre y y la boca representa a la madre, los oídos también a la madre. Entonces, toda esta área, ¿no? Mucho está identificado con la relación que hemos tenido con los padres. Entonces, cuando nosotros tenemos la pareja, trasladamos esas emociones que codificamos en nuestra infancia a la pareja, todo eso que está por resolver y que también estaba por resolver en el transgeneracional, ¿no? Correcto. De todas maneras, Sí. regresando un poquito a la idea, para De definir los ronquidos. específicamente, sí, para definir específicamente cómo funciona el sistema hacia adentro y cómo funciona el tema hacia afuera, qué es lo que está identificando. Ya, el tema hacia adentro es el simbolismo de la madre. Entonces, ¿qué le pedimos a nuestra madre? Nosotros somos muy demandantes con la madre. Le pedimos que nos dé aquello que nos falta, todas nuestras necesidades, que cubra nuestras necesidades. En el caso de la pareja, que nos escuche, que nos oiga, que venga a nosotros, que queremos decirle cosas y no podemos cuando estamos despiertos y que cuando estamos dormidos se las decimos, porque el inconsciente aprovecha para resolver, para reparar todo lo que durante el día no ha podido resolver. Ujú. Entonces empieza a repararlo mediante nuestra biología, con nuestro cuerpo, con un síntoma de reparación, y eso es el ronquido. El ronquido hacia adentro es pedir ayuda, pedir apoyo, decirle a la persona que venga. Por eso hacemos así. Ya. Estamos pidiendo que venga a nosotros, con firmeza. Lo que no me atrevo a decir en mi vida, te lo digo ahora. Ven a mi lado, ven, dame lo que quiero, entiéndeme, compréndeme, ponte en mi lugar. Eso está pidiendo. Todos esos son emociones que están ahí en base a algo que se está viviendo internamente. Sí, y si ese día roncas más hacia adentro, es porque justamente puedes haber tenido un conflicto con tu pareja, puedes haber tenido una incongruencia con aquella persona que quisieras que te entienda, que se ponga de tu lado, Ya. O te no llamas. necesariamente con la pareja, o puede ser las personas que estén relacionadas con esas emociones. Claro, la persona que sea la que simboliza lo que yo le podía, el clamor que yo hago hacia mi madre, ¿no? El Ya. clamor que yo hago Claro. hacia el ser del cual dependo, o que
quisiera que esté más cerca de mí para que me dé felicidad. El ronquido más que todo es cuando uno se siente infeliz, ¿no? De alguna manera hay algo, algún aspecto de la vida que no ha sido resuelto. Ya. ¿Ibas a decir algo, Yoli? Sí, sí, que Kelmi, no sé si es bueno aclararlo porque como tú lo mencionas, por si acaso, es que todo lo que dice Marinés tiene un sentido emocional. Todo, todas las emociones tal cual como lo expresó ella, y quiero ratificarlo desde el punto de vista de biodecodificación. Hay vamos a decirlo así, es como que nosotros cuando recibimos esa situación que está expresando Marinés, nosotros la percibimos desde una frecuencia emocional, ¿entiendes? Y entonces se capta y nosotros como que la atrapamos corporalmente porque somos físicos, ¿no? Y todo es vibración, tal cual como decía ella, y queda alojada ¿dónde? En el cuerpo, porque somos moléculas allí vibrando, pero bueno, tenemos una concepción física, ¿no? Entonces no somos un ente aislado, somos un ente emocional y por lo tanto la emoción es la que se está manifestando a través de una sintomatología porque el cuerpo expresa lo que nosotros callamos. De alguna manera se tiene que expresar. Claro. Además de Entonces, las bueno, enfermedades, pero este simbolismo es bastante peculiar porque hay muchísima gente que ronca muchísimas. y hay gente Sí, que no sabe que ronca. Y entonces, También, también. ese es verdad, no, es verdad, hay gente que no sabe que ronca y hay gente que ronca bajito. Eso también debe tener significado, me imagino. sí, Ok, sí, sí. Y sí. Y hacia entonces, afuera es bueno, que ya lo tiro todo, que ya no quiero saber nada, que estoy ya mamada. estoy harta, que ya no doy para más, ya no doy para más, ya no resisto, ya empecé a roncar pues para afuera, yo roncaba para afuera. O sea, ya lo mandaba pues bien lejos. Yo fui la que cambié de habitación, pero y seguía roncando. O sea, mi vecino roncaba y yo roncaba, los dos nos mandamos. Y el vecino, Tenían locos a toda la... sí, los dos Mira, roncaban. La mira, orquesta. mira, aprovechando, yo me acuerdo cuando era pequeña que estaba en la calle, ¿no? Como decir en la calle, pero en la acera de enfrente, y estaba un vecino durmiendo y nosotros estábamos ahí conversando, mira, todo, se escuchaba clarito, pero clarito como si tuvieras al señor aquí. Y yo Wow. decía, eso, Dios mío, pero ahí hay un león, Verde, qué ahí hay un león. fuerte. Imagínate tú, yo decía, yo no sé cómo Pero es duerme verdad. esa pobre mujer. Bueno, yo asumía que era un hombre, ¿no? No sé por qué. Yo decía, yo no sé cómo duerme la ¿Y qué pobre tal que sea mujer la a su mujer? lado. Bueno, no importa, pero sea el hombre o la mujer, yo decía, ¿cómo duermen? Porque si yo estaba en la acera de enfrente y lo sentía aquí, imagínate tú. Imagínate una mujer roncando como hombre. Sí, y yo roncaba bien fuerte, ¿no? Yo me despertaba con mis ronquidos. Me despertaba. Ah, Cuando estaba, cuando estaba en sueño profundo, no lo sentía, pero cuando ya estaba para despertarme, o sea, ya en la madrugada, así, o a veces a las 2, 3 de la mañana también, ¿no? Que uno pasa de un sueño a otro, es que allí uno está nuevamente en la etapa REM, en la etapa de vigilia, así, y es Ujú. cuando sentía los ronquidos y me despertaba. Yo sí sabía que roncaba. Y, y era fuerte. En cambio, el que era mi esposo también roncaba, pero roncaba bajito. y eso te iba a preguntar. ¿Por qué ¿Y por bajito? qué las personas roncan bajito? Roncan bajito porque no se atreven, ¿no? No se atreven, no, ni siquiera a gritar a los cuatro vientos, ni siquiera a gritar cuando están durmiendo. Entonces, ¿qué Pero se le no, dice a esos matrimonios que están por terminar por el ronquido? Por Dios. sí, pero tal vez, mira, en mi caso fue ya en las finales del matrimonio, ya cuando, digamos, en los 3 últimos años, ¿no? Y a partir de los ronquidos es que ya yo cambié de habitación porque no soportaba que me dijera lo que me decía, me sentía muy mal y yo no Tú lo podía sabes que evitar. Tú sabes que hay mucha gente, bueno, no sé si lo han escuchado, ¿no? Que dicen que las personas que, hablando del tema mamá, ¿no? Que nosotros nos alimentamos como con mamá, ¿no? A través de mamar el pecho, ¿no? Por eso es que el alimento y todo viene por la boca, ¿no? Y es parte de lo que está diciendo Marinés, ¿no? Entonces,
hay muchas personas que hablan que una manera de evitar el ronquido es que te metas un chupón en la boca. Le dicen a las personas que roncan, métete un Ya. chupón, pero estás simulando ese proceso, ¿no? De conectar con mamá, que es eso que estabas Psicológicamente, comentando. pues. Sí, sí, sí. Sí, mira, pueden neutralizar el síntoma. Todos los síntomas se pueden neutralizar con fármacos, con accesorios, dispositivos, Pero tú te todo, todo, todo. imaginas tú con un chupón en la boca. Sí, no, yo, Terrible. No, pero hay gente que no le funciona no, no, nada, no, no, Marinés. Dime Dani. la verdad, hay gente que Sí, no le Sí, funciona nada. Yo conozco gente en mi familia. sí. Y te Yo diré conozco. que Y conozco matrimonios de amistades que no se aguantan por eso. Es no, terrible. Entonces, sí. cuál es la solución? ¿Qué tips? tienen que ir que llamar a Marinés a que los Descodificar, atienda. sí, claro, descodificar el síntoma, decir lo que tienes que decir, ¿no? Sí, ya. ¿Y cuál es cuando uno ronca para afuera? Uno ronca para afuera no solo cuando quieres votar a tu esposo, que ya no soportas más el matrimonio, también es por memoria transgeneracional. Por ejemplo, cuando ha habido muerte de madrugada, cuando ha habido muerte, ha sorprendido a alguien cuando estaba durmiendo. Entonces, esa memoria hace que cuando yo esté durmiendo, esté alerta todo el tiempo y esté avisando que estoy aquí y que tengan cuidado conmigo, porque aquí estoy, no, no estoy dormido, estoy aquí. Y así como tú decías, el ronquido de león para asustar, Para espantar a asustar. los invasores, a todo al enemigo, al que Porque es venga como a querer un sorprenderme. ronquido, como un león. De De defensa. Claro, defensa. como el perro también que ladra, ¿no? Que está avisando a los ladrones para que se vayan, Se para que no vayan. se acerquen a la casa. Y es que es lógico, porque eh, si te molestas también, ¿no? La cuestión de la traición, cuando esas personas que tenemos heridas de traición allí bien fuertes, que hemos venido a sanar heridas de traición, entonces se codifican a lo largo de la vida, de alguna manera se codifican y, y, vamos a estar alertas. Entonces, cuando estamos alertas, es que sentimos que alguien nos está traicionando, ¡fua! Estamos ahí lanzando el rugido en la noche. Hay mucha información. De verdad que el cuerpo manifiesta mucha información en todas partes, por Sí, todas sí, partes. sí. Mira, no te Está resuena re nada, heavy. Kelmi, no te resuena nada de lo que está diciendo Marinés, porque tú roncas, Claro, dices. claro. Y se puede roncar las dos veces. O sea, no, Para para adentro y adentro y para para afuera. afuera, claro, así. Claro, Sí, Y fuerte, todavía más pero fuerte para Yoli, adentro que puede para ser que afuera. sí, puede ser que yo esté roncando para adentro y para afuera. Es Sí, posible. una combinación fuertísima. Mira, en el trabajo, porque es marcar territorio también. ¿Qué Ay, tengo simboliza? problemas serios. Sí, ¿qué simboliza esto? Entonces, en el trabajo, lo que no he podido resolver en el día durante el trabajo, ¿no? Lo que no he podido resolver en el trabajo durante el día, lo que no he podido resolver en el trabajo durante el día, Frustraciones, sí. en la noche, mi cerebro, el inconsciente, me manda un síntoma de reparación. Me hace roncar, gritar, decir todo lo que no pude decir, porque si no mandaba al diablo a la gente, o no encontraba la manera de... No te molestaba, pues, ¿no? Que te embargaban las emociones y no pudiste expresarlas, las contuviste. Y eso en la noche, ¡fua! Sale como un ¡buah! Sale un dragón ahí. ¡Ah! Ay, Entonces estás marcando territorio y estás diciendo todo lo que no dijiste en te el día, creo. porque, bueno, resultaba en contraproducente, el no momento que encontrabas la tenías que manera. decirlo. Sí. No sé si quieres abordarlo porque puede llevarnos más tiempo, pero es el tema de la rabia, ¿no? De cómo la rabia, de toda esa rabia que las personas van acumulando en el día a día por diferentes situaciones que le van pasando y va dando ira, rabia, ¿no? Y molestias y eso, pues va, pero no sé si lo abordamos en otro momento porque es un No, tema si quieres que decir algo rapidito de ese tema, dale. Sí, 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 mira, la rabia en realidad no es una emoción primaria. La herida, la, la herida, la causa emocional siempre es el dolor. El dolor. Y para esto existe lo que es el identificar las 5 heridas del alma, ¿no?
que son la herida de abandono, la herida de rechazo, la herida de humillación, la de traición y la de injusticia. Son 5 heridas. Y la rabia es de dolor. Dolor puede ser por cualquiera de las heridas. Cuando resentimos la herida por algún momento, ¿no? Que algo ocurre, porque las cosas no nos pasan, las cosas pasan simplemente, pero todo depende de cómo las tomamos. Pero cuando tocan nuestra herida, que nos molestamos, pero en realidad es porque el dolor que estamos. Claro, porque está Las heridas disparando esa vienen de herida, los dolores. por eso digo que es un tema muy amplio, Sí, eso entonces podríamos poner súper interesante. otro tema después, podemos poner otro tema más profundo como para ir identificando una por una y desarrollarlas. Si te parece, te podemos invitar de nuevo para eso. Oh, yo encantada, puedo venir Ah, bueno, chéverísimo. todas las Qué veces que bien, quieran. Yo gracias. encantada, chicas, ustedes son, pero Chévere. les diré que lindas, adorables, son pero súper hospitalarias, acogedoras, abrigadoras. Ay, qué lindo, me siento muy Te daría un agradecida. abrazo ahorita. Sí, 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 no qué importa, un recibimiento abrazo tan, virtual. tan bonito, tan amorosa. Gracias, chicas preciosas. Sí, Mira, me gustaría que dejen sus preguntas para una claro, próxima oportunidad, que las dejen en la caja de comentarios a las chicas, por a supuesto que la sí. caja Podemos de... dejar tu información para que te puedan contactar también. Sí, bueno, mi página de Facebook, Marinés Medina Hernández, o Instagram también, Marinés Medina 20, o también me tienen en Blogspot, pero me pueden encontrar como Transformación Bioemocional. Sí, Pero sí, bueno, bueno, Marinés, un placer haberte tenido. Como dices, que dejen las personas las preguntas, cualquier inquietud, porque esto es un tema apasionante, lo que es la biodecodificación y que de alguna manera es un camino de sanación y un camino de entendimiento, como tú dices, de muchas cosas, porque son mensajes que se están presentando allí y que hay que traducirlo, por decirlo así, de una manera coloquial para que la gente lo entienda y que es un tema apasionante que podemos abordar de muchas maneras. Así que sí, que dejen los mensajes para cualquier tema que quieran tratar y irlos tocando, porque es un Es tema que se bastante puede, extenso, sí. sí, porque son tantas sintomatologías, tantas cosas que existen y que se presentan, eh, pues, por ejemplo, el tema del cáncer, que es un tema que ataca a muchas personas en diferentes áreas y cada una tiene su codificación, por supuesto. Entonces, bueno, son muchísimos temas que podemos abordar, así que gracias por permitirnos este espacio, Marinés, gracias a la audiencia. Nos despedimos entonces, le damos las gracias de verdad por haber participado en el programa. Si les gustan, compartan. De verdad, acuérdense que nadie tiene una sola verdad, todos estamos para aportar algo. Desde nuestro rincón tenemos nuestra propia experiencia y es importante que todos aportemos para el despertar de conciencia, para la ayuda que lo necesite. Alguien puede necesitar esta información. Entonces, nada, dale las gracias y bueno, nos vemos en el próximo programa. Bye. Bye.